Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mevlütlerde, çocuk mevlütlerinde, doğum günlerinde magnet süsü olarak yapılan bebek arabası tığıyla birlikte öreceğiz. Bebek arabası şeklinde. Bunun arkasına arkadaşlar magnet yapıştırarak, buzdolabı süsü olarak paketleyip yine doğum günlerinde, mevlütlerde çok hediye veriliyor. O yüzden hep birlikte yapalım istedim. Çok kolay. Nako saten kullanıyorum arkadaşlar bu şeyde, buzdolabı süsünde. Hadi hep birlikte yapalım lütfen. Tek bir seferde iki katlı kalın olarak görünümü ama tek bir seferde bu hale geliyor. Şimdi tığ numaramda şöyle görünmüyordur muhtemelen ama 3 numara biraz silinmiş. Hemen arkadaşlar sihirli halkayla başlıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Sonra bu sihirli halkayı arkadaşlar 1, 2, 3 seferde çektiğimiz üçlü trabzanlarla dolduracağız. 1, 2, 3. 3 seferde çektiğimize üçlü trabzan diyorduk. Toplam 30 tane, 28 ila 30 tane. Bazen çok kalın ip olursa eğer 27-28. Ben orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum şu anda. O yüzden 30'a kadar gidebiliriz öyle olduğunda. Kıvrım kıvrım olacak. Sıkı olacak yani. Sakın şey yapmayın. Şimdi doldurdukça anlamış olacaksınız. Soranlar da olmuştu. Çünkü çok yapıp hediye vermek isteyen vardı. Doğum günlerinde özellikle ya da işte çocuk mevlütlerinde, bebek mevlütlerinde hediye veriliyor. Bence gayet de güzel, rengarenk yapıldığın zaman çok şık, çok güzel modeller ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Henüz 12 tane olmuş. Ben 30 tane yapana kadar sık iğnenin içini 30 tane ile dolduracağız. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar 29 tane oldu. Sonuncuyu da yapıyorum. Üçlü trabzanlarla doldurmuş olduk. Toplam 30 tane üçlü trabzan yaptım sihirli halka içine. Şimdi sihirli halkamız sıkmakta zorlanacağız biraz. Ama şöyle kuvvetlice sıkıp ortada büyük boşluk olacak, hiç merak etmeyin. Önemli de değil o. Katladığımız zaman yok olacak. Hemen şunu arkadaki ipi de gizlemeye çalışacağım. Çünkü tekrar halka açılmasın. Şöyle hızlıca. Ne kadar sıkı çekersek o kadar güzel olur. Hemen ipi de saklıyorum. Tabii iyice sıktım. O yüzden biraz zorlandım. Tamamdır. Şimdi birleştiriyorum. İlk 3 tane çektiğimiz zincirin tepesine şöyle tek seferde birleştirdim. Bakın. 1, 2, 3. 3 zincir çekip hemen ilk boşluğa yine 3 trabzanlar devam ediyoruz. Her noktaya 2 defa batıyoruz. Her noktaya 2 defa üçlü trabzan yaparak bu sırayı da böyle tamamlıyoruz. Her sıraya, her boşluğa
2 adet üçlü trabzan. Bakın. Şimdi bu iyice marullaşacak. Biz de onu istiyoruz zaten. Marullaşacak ki katladığımız zaman bebek arabası şekline dönüşebilsin. Tek kat da yapılıyor farklı sayılarla ama bunun gibi düzgün durmuyor. O yüzden çift kat yani böyle marullaşacak derecede yapmanız daha hoş ve güzel durur. Öneririm. Deneyip de görebilirsiniz zaten. Her boşluğa 2 tane üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. Bakın. Marullaşmaya başladı yavaş yavaş. Çünkü sayıları fazla yaptığımız için, üzerine de her bir noktaya çift battığımız için iyice marullaşacak. Her boşluğa bakın, düzgün durmuyor. Marullaştı. Başladı. Bakın. Şimdi böyle sıranın sonuna kadar aynı şeyi yapacağım. Farklı hiçbir şey yok. Her bir boşluğa iki defa üçlü trabzan yapıyoruz. Daha küçük isterseniz, şimdi ben ikinci sıradayım. Ona göre sıra sayılarını artırıp eksiltebilirsiniz. İkili trabzan yaparsanız daha düşük, daha uzun olmaz, kısa olur. Ona göre boyu da kısalır. Onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben sayılarını vermiş olayım size. Bakın iyice marullaşıyor. Şimdi sıra sonuna kadar böyle devam ediyorum arkadaşlar. Hiçbir farklılık yok. Her bir noktaya 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, her noktaya 2 tane üçlü trabzanlara devam ettim. İkinci sıradayız. Ve bakın kıvrım kıvrım oldu. Çünkü şöyle yaptığımız zaman, bakın böyle ikiye katladığımız zaman form oluşacak. Şimdi son 2 tane yapıyorum. Son boşluklara. Evet, sonuncu boşluk. 2 tane ikili trabzan. Üçlü trabzan, özür dilerim. Şimdi birleşme yine 3 tane zincir çektiğimizin tepesine batarak, bundan da direkt çıkararak yapmış olduk. Bakın böyle katladığımız zaman o formda olacak. Şimdi 1 2 3 1 2 3 üçüncü sırayı yapıyoruz. 3 zincir çektim. Hatta 4 zincir çektim ilkinde. Bakın her noktaya yine batarak trabzanlar yaparak devam edeceğiz. Sıradaki boşluğa battım. Üçlü trabzan. Bir zincir. Sıradaki boşluğa battım. Üçlü trabzan. Bir zincir. Sıradaki boşluk. Üçlü trabzan. Bir zincir. Böyle tüm sırayı bitirmiş olacağım. Bir tane zincir, sıradaki boşluğa batarak, her boşluğa batıyoruz birer defa. Aralarda da bir zincir var. Bakın şöyle katladığımız zaman böyle devam etmiş olacağız. Etrafını geçiyoruz. Bir zincir, sıradaki boşluk, böyle devam ediyoruz. Hiçbir farklılık yok. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Bakın. Bir zincir, her noktaya bir tane de üçlü trabzan. Bir tane araya zincir, her boşluğa üçlü trabzanımızı yaptım. Bir zincirimi çektim. Şimdi en tepesiyle yine birleştiriyorum. Bakın şöyle yaptığımız zaman aynısı olacak. Şimdi de şu sırayı kenar sırasına geçeceğiz. Bir tane zincir çektim. Her boşluğa 2 defa batıyorum. Bir zincir. Her boşluğa 2 defa batıyorum. Bir zincir. Burayı da böyle tamamlayacağız. Bakın. Bir zincir üzerine almadan şöyle her boşluğa bakın böyle devam edeceğiz. Her boşluğa 2 defa batıyoruz. Ve sıranın sonuna kadar böyle geleceğiz. Arkadaşlar şimdi durdurunca fark ettim. Çok özür diliyorum. Şu her sıraya 2 tane batma, yani en son gösterdiğim sırayı söküyoruz. Çünkü katlamayı unutmuşuz. Özür diliyorum. Şimdi normalde böyle devam ediyorduk. Sırayı birleştirdik. Bakın buradayız. Şimdi böyle katlıyoruz. Artık bebek arabası formunu oluşturuyoruz. Şimdi şöyle çeviriyorum. Şöyle bir tane zincir çekip hatta. Şimdi çeviriyorum. Her boşluk artık şöyle denk getire getire. Bakın. Her boşluğa az önce yaptığımızın aynısı. Şu sıkıyorum biraz. Her boşluğa 2 tane 2 kez batıyoruz. Yani birleştirmiş oluyoruz. Şöyle. Her boşluğa aralarında zincir yok. Aralarında zincir yok. Şöyle birleştirmiş oluyoruz. Bakın şöyle. Her boşluğa 2 kez şöyle karşılıklı denk getirerek 2 defa her boşluklara şöyle karşılıklı bunları birleştirmiş oluyoruz. Sonra da dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben sadece ortasına fiyonk takmayı tercih ettim. Siz fiyongun renklerini değiştirebilirsiniz. Ya da kendi ördüğünüz ufak bir çiçek koyabilirsiniz ortasına. Nasıl dilerseniz. Tekerleklerini de yapacağız. Her boşluğa 2 kez. Aralara zincir yok. Evet, birkaç tane kaldı.
Birleştirmemizi yaptıktan sonra tekerleklerini yapıp ortasına da ufak bir fiyonk koyacağız. Sonuncuya da yapıp bir tane şöyle çekip zincir çekip kesiyorum. Onu da yine hemen arkadan gizliyorum. Takıldı galiba. Tekrar başka yerden. Bakın arkadaşlar. Şimdi tekerleklerini yapacağız. Tekerlek içinde yine sihirli halkanın içerisine bir, iki, üç zincir çekip yine üçlü trabzanlarla dolduracağız. Aralarına zincir çekerek. 1, 2, 3 seferde çektim. Bir zincir çektim araya. Tekrar üçlü trabzan. Burada sayının hiçbir önemi yok. Sihirli halka dolana kadar kaç tane yaparsanız. Bakın. Üçlü trabzan bir zincir. Üçlü trabzan bir zincir. Sonra sihirli halkayı çekip sayısı kaç tane yaptıysanız diğerinde ona göre yapabilirsiniz. Çekiyorum. Biraz daha yapmam lazım. Bir tane zincir. Üçlü trabzan. Bir tane zincir. Üçlü trabzan. Diğerini yapmıştım. Sayıyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 4, 6, 8. Bir tane daha yapıp bir zincir çektim. Şimdi birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. Hemen iplerimi de temizliyorum. Hemen şunu da temizleyip şimdi dilerseniz dikebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz sıcak silikon kullanabilirsiniz. Silikon çok kolay oluyor. O yüzden hemen arkasına şöyle yapıştırıyorum. Bunun da hemen arkasına sürüp yapıştırdım. Şimdi de ortaya şöyle hemen çok basit
ortasına bastırıyorum. Ve süsümüz hazır arkadaşlar. Buyurun. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi. İki renk yapabilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz. Buyurun. Buzdolabı süslerimiz hazır. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomu merak ediyorsanız da lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdilik kolay gelsin. Hoşça kalın.